E maualuga lava lou afioaga o le mea o lo o e afio ai, a ua tumu lava le lalolagi nei i lou mamalu ma lou matautia. Auā o oe lava o le Atua o foafoaga, o le Atua na faia mea uma lava. Ua le masino foi le matou vaai ma le matou matau i lenei foi aso i fua ma galuega o ou aao alofa iā i matou. Ua le faamatalaina lou lelei ma lou faamaoni le Atua. Auā ua e aumaia foi se tasi o aso e faaopoopo i aso o lo matou ola ma le tele o meaalofa o au faamanuiaga na matou maua i lenei aso. Ae faapea foi le ola ma le manuia o le malosi faaopoopoina iā i matou i lenei foi aso. Faafetai le Atua, ia viia lava lou suafa, o oe o le Atua o le alofa, o le alofa mutimutivale. E le mafai lava ona e tuulafoaiina lau fanau auā o i matou. E pei ona e fetalai o le ioimata o ou fofoga. Faapei ona e vaai ma e silasila iā Isaraelu, e faapena foi ona e silasila iā i matou o lau fanau. O i matou e ua talitonu ma mulimuli iā Keriso lou Alo pele na aumaia le ola mo i matou. Faafetai i lenei pō. Faafetai i le Atua ua e taitai mai lo matou ola ua aulia mai lenei afiafi i le manuia. Faafetai i le avanoa matagofie, mafai ai foi ona ma omai i lenei afiafi ma lau auauna e galulue ma auauna atu ia te oe. Nei avanoa lelei ma le matagofie matou te faalogologo ai i au Afioga Paia. Le avanoa foi ua mafai ona matou mafuta ai ma ou tagata aemaise o e naunau i lau upu e faalogologo i ai e pei o lenei afiafi. Faafetai i le Atua. Matou faafetai atu foi i le Atua ona o Iesu le faaolataga na e tuuina mai mo i matou. Faafetai i le ola, faafetai i manuia, faafetai i le faamoemoe ua matou maua ona o Iesu. Viia lou suafa e faavavau. Nei pō, o le a matou sauni e faalogo i lau upu. Tatalo le Atua, faauu mai le agaga o lau afio. Mafutaina i matou, ina ia amataina lou agaga, faaiu lou agaga paia i mea uma lenei pō. A uma foi le galuega e tumau lava le faatauvaa ae foi atu le viiga ia te oe. Faamanuia i ou tagata e ala i lau Afioga lenei po o le a matou talanoa ai. Faamanuia mai foi maua ma e faauu mai o le a galulue ma auauna ia te oe lenei po. Ia viia lava lou suafa, le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia e faavavau. Amene. Faatalofa atu lenei afiafi i lau faasausauga Samoa, mai lava foi i mauga tetele seia paia mauga iti. Faatalofa atu i le loaloa o Samoa i tupu ma ee o si o tatou atunuu. O le tatou polokalame foi lenei e pei ona masani ai, o le tuutuu le upega i le loloto i aso Gafua taitasi i le ta o le 8. Lea foi ua savalivali mai ai ia e galulue ma tatou mafuta e avatu le upu a le Atua e pei ona masani ai. E viia le Atua, faafetai i le Atua ua aumaia lenei avanoa, lenei laolao matagofie, faaauau ai pea le tatou polokalame lenei o le tuutuu le upega i le loloto e pei ona masani ai. Faatalofa atu i le paia o Samoa, auauna paia a le Atua ma outou faletua i so o se tovine. Faatalofa i le loaloa o Samoa i so o se mea o e faalogo mai ai, faafofoga mai ai ma e matamata mai ai foi i luga o le Facebook. Faatalofa atu ia te oe i le suafa o Iesu le tatou Alii mo le tatou Faaola, i nai a tatou tinā ma tamā matutua, aemaise foi o nisi o e o asiasi mai foi i totonu o Aukilani nei ma lenei aai, ia ae le gata foi i lea, so o se atunuu o e mafuta mai ai o e faapaulia ai, ia ona o sailiga a Malo ma le sailiga foi o le manuia aua le atinaeina o tatou aiga ma le lumanai o nai a tatou fanau. Viia le Atua, ia saga faamanuia atu le Atua ia te oe, le aufaigaluega, malo le tau. Ia, nei afiafi, ia, e faapena foi ona momoli atu foi le agaga, ia, o le faatalofa lava. Le susuga ia Sau, Sau malo le galue, malo le auauna i le Atua foi ma aemaise foi o Samoa, e ala i tiute ma galuega i lenei afiafi, malo le soifua maua ma le lagi e mama, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi i le susuga ia Tuilagi, ia, pei foi ona ma seelua atu foi i le galuega e pei ona masani ai. Lau susuga Tuilagi, malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Ia. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Poni, ia, malo le soifua, malo foi le folau manuia i lau susuga. Faafetai i le Atua o lea foi ua toe maua lenei avanoa e ta te feiloai foi i lenei afiafi, e le gata ona feiloai foi, ae aemaise foi le faataunuuina o le tatou polokalame, faafeiloai foi i le tatou atunuu. Afai o lo o mafai ona faafogafoga mai i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, ou te iloa o la ua uma ona faafeiloai atu ma faatulima atu le susuga i le faafeagaiga. Ia, ae malo lava le soifua Samoa. Malo foi le Folau manuia, e i ai le talitonuga ia sa agalelei le Atua i le aso ananafi. Ia, aemaise le aso sa faapitoa mo nai tina. Ah. Sao lava. E viia le Alii i lenei afiafi. Ia, e le aso sa o tina. Ia, matagofie, viia le Alii. Faafiafiaina foi nai tina. Ia, manuia le aso sa o tina. Ah. E o le lau alo. Ia, o tatou, ia, o le a lelei ia le tausiga o le tino, o matua manaia foi le aso sa o tina. Ia, viia le Atua. Na, sa solosolo lelei foi ma manuia le si a matou foi aso sa o tina. Ia, e, e a foi e faamanuia atu ai. E ui lava ua tuai ua tea, ia, ae saga faamanuia atu pea ia te outou tinā uma lava o lo o mafai, aemaise lava tinā o le tatou polokalame lau Susuga Tuilagi. Nai tinā e masani ona valaau mai, ia, faamanuia atu ia te outou. Maua foi le malosi faafouina, e le gata i le tino, ae faapea foi le agaga. Toe aulia atu ai foi le isi aso sa o tinā i le tausaga fou. Malo le faafogafoga mai, malo le le lagolago ma le sapasapaia. Ma o le isi lea mea e ese le taua lau Susuga Tuilagi, o le taua ia o tatou paaga o le tatou polokalame. Aua e i ai lava tagata e, e le o tagata uma e fiafia i polokalame faaleagaga. A lau Susuga Tuilagi? Ae i ai lava tagata e fiafia, aua o le isi tagata e comment comment mai lava i luga o le Facebook, ona oo lava i le a foi i le polokalame faale-Tusi Paia, kia lea ua mou, ia alu moe, ia se i uma foi toe sau foi, a. A o le taua ia mo le tagata e naunau i le Atua, naunau i le upu. Po o le a le auala e faalogo ai le upu, ia, e sapaia le upu i so o se taimi, a, aua e mōgata foi le upu, e faalogologo fua i le upu e pei ona saunoa soo ai le susuga ia Sau, a, o le avanoa e faalogo ai, ia, pe i ai foi se aoga, pe i ai se taua, ia, o tulaga o le upu a le Atua i ia foi vaega o le soifuaga e mafai ona oo mai, mea ma faafitauli ma faavaivaia le soifuaga, a o le aoga lava o le upu e fefaamalosia-i ai le fanau a le Atua. A, so e viia la le Atua i lenei afiafi, ia faamanuia le Atua i lau faafogafoga mai, ia, i lenei afiafi. O le ta polokalame sa ta taua e, e a foi, le afiafi lea na mavae atu nei o le vaiaso na tea nei, ta te toe fia faaauau ia Sefanaia. E i ai lou manatu lau Susuga Tuilagi, ia ua lava foi Sefanaia ia. Aua na ala ona ta toe fia foi ai i ina, o le taua o mea ia o tausamiga, a, ou te iloa na, na, na ou faalauina lava ma ta toe talanoa i le faaiuga, ia, e, ou te iloa la ta pasi loa, e, ta te talanoaina le isi tatou perofeta lea e sosoo mai, leaga e fai foi sina umi, a. O le perofeta o Sapakuka lea la a tatou talanoa i lenei afiafi, afai la e faafogafoga mai, ia manaia foi le, le i ai o lau Tusi Paia i ina ia te oe, a, ia, e faapena ona fai ma sue ma faitau mai foi. Aua o le taua ia o le, o le i ai o lau Tusi Paia. E ala ona taua le i ai o le Tusi Paia, e faamaonia ai, e faamaonia ai foi ma aumai ai foi le, e mai tago foi lau highlighter e highlight ai, o le a se mea taua e tautala ai le Atua ia te oe mai lena tusi, ia, highlight ma faailoga lelei. Aua o le taua ia o tusi nei a perofeta, aua o le tele o taimi, fiafia tatou kerisiano Samoa i le fegeiga fou, a, fiafia aua e pei e faigofie, o evagelia, ia, o foi lele o tusi a Paulo, manaia uma, ae pei e tau fesootaigata agai i tusi nei o le feagaiga tuai, aemaise lava perofeta, aisea? Se leaga o tala i perofeta, e pei o ni tala foi lele, tai pei o ni, o le, foi lele o ni myth, tai pei e faitau e isi, tai pei o ni tala faafagogo, tai pei o ni, i le uumi, i le boring, ia, ma e fai mai e le o ni mea e toe apalaia ia tatou o mea e faatatau ia Israel. Ae se sese o lea manatu lau Susuga Tuilagi. O mea uma o lo o tautala ai perofeta, o lo o faatatau i le oo mai o le mea moni, a, the shadow will become a reality. O le mea faaataata e avea ma mea mo'i, o mea o le tino mai o le mea mo'i. O mea o faaataata uma ia na valoia ma perofeta, e perofeta uma lava nei le mea moni. O ai le mea moni? O Iesu Keriso. E mataulia la, afai tatou te faatuatuanaia perofeta o le feagaiga tuai, ua tatou le amanaia foi la le sau o Iesu Keriso i le faataunuina, the fulfillment of all the prophecies. A, o le uiga la ua le aoga la, ae mataulia, o le soso, o le aumaiga lea, na sau Iesu faatino ma faataunuu le tele o mea na valoia e perofeta. Nonofo ai loa le Ekalesia ma ola i le taimi o le alofa tunoa lea tatou te i ai. Ae iloa ai le taua tele o le tuufaatasiga lea e le Atua o Isaraelu ma le Ekalesia. Aisea? Leaga e toe afio mai Iesu e faamaea, e faauma lelei lava ana galuega o lo o totoe e faatatau iā Isaraelu. Ia, ae le gata foi lea, ia o le aumaia faatasi loa o vaega e lua o Nuuese ma Isaraelu i totonu o lona Malo lea e afio mai e faia i le lalolagi nei, a, i luga o le fogaeleele. Se la le taua tele o perofeta. E oo foi la i le perofeta lea o Sapakuka lau Susuga Tuilagi, o se perofeta o lea e matua'i malosi lava le atagia mai ai o Keriso Iesu i lona faaiuiuga. Aua foi o perofeta ia tatou te talanoa ai, amata lava i le faamasinoga, o le faamasinoga, o le faamasinoga a le Atua. Ae faaiu lava i le faaolataga, e faaiu lava i le faamoemoe. A mataulia o le ata atoa o le faaolataga i perofeta uma lava nei, e pei e foliga mai o le faaolataga o le isi Malo e alu atu e laveai mai Isaraelu, a o le ata lafo mamao o Keriso Iesu, o ia o le faaola mo tagata uma. Faaola i le a? Faaola ma faasaoloto mai i le pologa mai i le agasala. E le o le pologa iā Papelonia, po o le pologa iā Asuria, po o le pologa i se isi lava mea. A, na sau ai Iesu, na sau Iesu e faasaoloto mai i tatou mai le pologa i le agasala. A, o Sapakuka la, o se perofeta, ese foi le malie o lea perofeta lau Susuga Tuilagi. A, aua e, o se perofeta a ou vaavaai au i ai ma ou faitau i ai i le talaaga o le tagata lenei o, o Sapakuka, e pei e iloa i le mea lea o le, o le fesili soo. O le mea o le, o le fesili soo ia po o le tomumu laitiiti foi, a. O le mea o le fiafia e fai fesili. A o le mea la ou te, ou te matua foi lele admire ina ai po ou te fiafia i le tagata lenei o, o Sapakuka, ona E fesili lava e le fesili i se isi, e fesili lava i le Atua. E fesili lava i le Atua. A, ia, o Sapakuka la, e pei e foliga mai foi lele i le tatou, i le mea lea tatou te i ai i le, i le vaitaimi lenei, e pei lava ona ou fai atu, o le, o le mea taua i le tulaga o le tatou vaavaai i le soifuaga pe a, i le mea, i le ata lea tatou te i ai i le vaitaimi lenei, a, po o le a foi se aoga, po o le a se taua o application, po o aoaoga, po o mea e mafai ona apply mo i tatou i le taimi lenei. A, o le mea la, mea muamua lea tatou te vaavaai ai, a, o Sapakuka, tai pei lava o le olaga o le tagata kerisiano a e le i faaolaina. Mo mea o le tagata e amata mai lava le tusi a Sapakuka pe a e tago e faitau le amataga o le tusi a Sapakuka, e amata i le avega, i le mea o le burden, a, o le avega, le uiga o le pologa. Fai mai, o le avega na vaaia e le perofeta o Sapakuka. O le mea la foi lele pe a ta vaai ai i se ata matagofie e faatusa i ai le olaga o tatou, tatou ola mai i le olaga lenei, tatou aveavega. A. O le avega la a Sapakuka, na ala na oo mai le avega iā Sapakuka, o mea na vaai i ai ona mata. A, o mea sa vaai i ai mata o Sapakuka i totonu o le Malo o Sa Iuta i ona lava tagata, leaga o Sapakuka o le tagata e faigaluega i le, i le fale o le Atua, i le malumalu o le Atua. E i ai le isi ana galuega, na pau le galuega lea ou te mautinoaina sa i ai i le vaega foi lele o le choir po o le aupepese, a, le ituaiga o Sa Levi. A, e tagata i totonu o le malumalu, o le tagata e fealualuai ai i totonu o le malumalu ma galue ai ma fai mea i totonu o le malumalu. O i ina foi la lea na, na valaau ai e le Atua. A, e valaau la e le Atua, o se tagata o lana vaai ia i mea o lo o ola ai ona tagata. O le matua avega mamafa ai le perofeta ma mea o le ola i le amio leaga, a o tagata o le Atua. Le a se eseesega pe o Samoa o tagata lolotu o tagata kerisiano, a la e ola i le agasala, i le pologa ma le agasala. A o mea na vaai i ai mata o le perofeta, lea na alai ona, ona trouble pe na afaina lona loto. O le mea la lea na alai na tele, na tele le faaletonu lau Susuga Tuilagi, o lea ua ave le avega a Sapakuka i mea na vaai i ona mata. Alu loa fesili i le Atua, ae tau mai e le Atua ia le fofo o le faafitauli. Ae toe faaopoopo mai e le Atua le isi avega tele ae ia Sapakuka. Usa e fesili atu i le Atua, ae fai mai le Atua, Oi, ia, se i tali atu la ia oe e tusa ma lau fesili. Ae tau mai le tali o le faafitauli, o le isi la fesili, mataulia pe fa pe lima fesili a Sapakuka. A o le isi la lea fesili na fesili atu ai i le Atua, ae fai mai le Atua, o se tali e matua faaopoopo ai le mamafa o le avega a le perofeta. Fai mai le Atua, Aua e te popole i le amio leaga na i ai ia ou tagata. O lea o le a ou avatua ia Kalitaia, a, ia po o Papelonia foi, latou te faia le faamasinoga o ou tagata. Ae faalogo atu la ia perofeta, ua le fekau ia le tali a le Atua lea mai. Aisea? Ua iloa lelei e Sapakuka, o Kaletaia po o Papelonia, o le matuai amio leaga. O le matuai barbaric lava, o le matuai fasi tagata leaga, o latou faasalaga, o mea e fai, o le matua very rude foi lele kingdom. O ua faaopoopo mai la le avega ia, ia foi lele ia Sapukuka, ua atili ai la ona le fiafia, ia toe sosoo atu le isi fesili, toe sosoo atu le isi fesili. Ae pei o le ata atoa lena o le amataga e pei ona i ai foi lele lau Susuga Tuilagi, pe faamolemole Tuilagi, se i e faitaua mai le fuaiupu 2 aua na ua uma ona faitaua le fuaiupu muamua, fuaiupu 2 agai i lalo o le fuaiupu e 4 faamolemole lava. Ieova e, ou te valaau seia afea, ae te lē faafofoga mai. Ou te alaga atu ia te oe ona o le sauaga, ae te lē faaola mai. Se a ea le mea ua e faaali mai ai ia te au le amio leaga, ma e silasila i le puapuaga? E i ou luma le faatafunaina ma le sauā. E i ai foi le fefinauaiga ma le faatupuina o le misa. O le mea lea ua faaleaogaina ai le Tulafono, ua le faia foi le faamasinoga faamaoni, auā ua siosioina le ua amiotonu e le ua amioleaga, o le mea lea ua fai ai le faamasinoga faapiopio. Manaia. A ou faalogologo i le faitauga mai foi lele o le introduction lau Susuga Tuilagi, e ese le manaia. Aua o i lea tatou te vaavaai agai i ai i le tulaga o le va o le tagata ma le Atua. O le tagata o la e ave le avega ma le Atua. Te iloa la le isi mea e ese le manaia ai lau Susuga Tuilagi ne i galo ia au le taua o le mea lea. O le manaia o le iloa e le tagata lenei o Sapakuka o le tagata e alu e ave i ai ana avega. Manaia. Ah. Manaia. Aua e tele o taimi, e ave tatou avega, e ese le tagata e te alu e ave i ai lau avega. E ke, e ke alu atu. Ah, e ke alu atu e te tigaina mai ai. O le Atua la, o le Atua e atamai e poto o le Atua, o lea na faaopoopo atu le mamafa o le avega lea e aumai ai e le perofeta. Ae na te toe foia le faafitauli mulimuli. A o tatou, tatou te sulu atu foi lele e, a foi, e, e ave a tatou faafitauli i le tele o tagata. Ia, ae, ae a foi, e atili ai ona tatou tigaina. Ae manaia ia upu a le Afioga Paia a le Atua, ina ia iloa ai e tatou, ia sao le tagata e ave i ai au avega, ave i le Atua. E mafai foi ona ave i lou toalua pe afai o lua seugalii e leai se mea o i ai. Ave i le faifeau, ave i le, i le taitai. A o le manaia ia, aua ne i galo o le Atua o le e sili atu nai lo so o se isi lava, se isi source e maua mai ai le solution o faafitauli. Fai mai laia lea o Petelu i le muamua o Petelu lona mataupu e 5 lona fuaiupu e 7, a o i ai upu faapena le manaia ia. Fai mai ia tuuina atu mea uma tatou te popole ai, a, cast all our anxiety to the Lord. Fai mai i le Atua aisea, auā o ia e manatu mai. He cares for us. Ah, la so yeah. O ia e manatu mai ai tatou. Le isi la ngā mea ese le manaia ai foi lele o le, o le, o le tala, le amataga o le tala lenei o le tusi a Sapakuka. Tatou te iloa le taua o le iloa lelei e le tagata. O le tatau ona sulu i ai, e ui lava e pei e alu e fesili soo ma tomumu ma fai ana tala i le Atua. But God will give the perfect solution for our problems. A, a o le ata atoa lau Susuga Tuilagi, masalo o le mea lea e ese le taua pe a ou faitauina e saunoa mai ai lea. O le mea foi lele tatou te aoaoina ai tatou i le tala lea o le a tatou talatalaina nisi vaega e tele, i le mea e tau o le ia iloa lelei e tatou. Aua o lea na alu Sapakuka e pei e alu e tauanau le Atua. E manao e alu atu loa fai atu i le Atua, o lea ou te tigaina, ou te iloa ou te mafatia. A o lea e te le o fesoasoani mai ia te au, tusa ma upu ia na faitau e Pastor. A, ae le uma na fesili atu, o le a le mea ua tuai ai ona e faia se mea i tagata e ola e le amiotonu, tagata solitulafono, e pei la o le tagata sa i uta. Aisea le mea ua e, ua e tuu ai pea le avanoa e prevail ai le, le tagata amioleaga ae le sau e fai se... Ae fai atu foi le Atua, e i ai le taimi ou te alu atu ai e ave le faasalaga i ou tagata. Kau atu loa ma le, ma le auala e fai ai le faasalaga, iko ika loa ma Sapakuka i ina. A. Ae o le mea lea lau Susuga Tuilagi, o le mea ia iloa lelei e tatou, o tatou ala, e le o ala ia o le Atua. O tatou manatu, e le o manatu o le Atua. Pei ona tautala ai le, I think it's Isaia 55, afai upu e 7, 8 ma le 9, pe a le 8 ma le 9 ngai e fai mai a, fai mai o outou ala e le o ou ala ia. Your ways are not my ways. A. Fai mai your thoughts are not my thoughts. O outou manatu e le o ou manatu ia. A. Fai mai la ia lea, e faapei o le a, o le vāvāmamao o Sasae ma Sisifo, Matu ma, ma foi lele, ma, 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 ma Saute, ia le mamao o tatou manatu ma manatu o le Atua, i mea tatou te manao ai. E le mafai, e le mafai ona mamono atua le tatou mafaufau ma taimi tatou te manao e tino mai se mea i le mea la e finagalo ai le Atua. No, we can't shift the arm of God regarding times. E le mafai ona tatou sifia le aao o le Atua pe a oo i le taimi. O le taimi lava o le Atua, a manao lava le Atua e delay ana faamasinoga, aua leaga mea na manao ai Sapakuka, vave ia ona fai sau faaiuga i le mea lea, vave ia ona faasala le matou nuu. Ae manao la Sapakuka e faasala milimili foi lele. Manao foi lele e la e iloa le faafitauli, ae manao aua la ne i aumaia Papelonia o le matua leaga. Se aumai Etoma pe aumai sina malo lele na ona aumai lava e pigi foi lele pei na ona na ona valuvalu foi lele, ae aua la le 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 aumaia lena nuu leaga ma le amio leaga. So o le mea lena, uiga, e le o faatasi o tatou ala ma ma le finagalo o le Atua. Malo, malo faafetai. E matagofie ia mea ia ua e saunoa i ai lau susuga Poni i le tagata lea o le polofeta nei o, o Sapakuka. I lau foi la faalogologo ma lau faitau atu, e pei e foi le e perofeta foi le matanana i le Atua. Ia. Foi le pe faiaso i le Alii. I le, i le, i le mea la lea pei ona taua foi le mea o le, o le fesili soo ma le. A o le mea manaia e pei foi ona e saunoa, ou te iloa o le tagata, o le, o le manatu lea a Sapakuka, e faasala mai le Atua, ae, au, ae faasala, ou te, ou te talitonu e manao e, e faasala e le Atua aua ne i aumaia fua tagata ia, pei la o Papelonia ma tagata faapena, e faapena ona faa, you know, aumai faasala le nuu. A, te iloa o se lagona na sa ia, ia alaga la, e pei la ona e saunoa, e ese lava le manatu o le tagata, ese le finagalo o le Atua. A, e faigofie i le Atua na fa, na apa mai le Atua faasala. A, ia alaga e, o le, o le Atua ia e tatou te le iloa le, le finagalo o le Atua, o le mea lena e talanoa le Tusi Paia i le eseese o tatou manatu, ia, ma le mea la e, ma le mea la e finagalo ai le Atua. Manaia le, le vaega lea i le, i le avega e pei ona taua i le fuaiupu muamua. E, e sao lelei, a, ua, ua avea o se avega mamafa i le, i le perofeta po o le tagata o le Atua le vaavaai atu i le mea lea e ola ai le nuu, a, i le amio leaga lea e ola ai le nuu. E faigofie foi ona tatou malamalama i le vaega lea aua e, ia, faataitaiga foi o tatou. A, Ou te iloa foi e leai lava se auauna a le Atua e vaavaai atu i le Ekalesia ola i le amio leaga, e le o se avega. O le avega le mea. E amo e le, e amo e le auauna a le Atua lena mea. So, e, you know, e le o se mea faigofie. E faapena uma lava la le mea lea na oo ia Sapakuka. I le vaavaai atu o Sapakuka i le, i le mea lea e ola i le nuu. O se avega mea foi la i le uiga la o lau faamatalaga foi i lau susuga Poni. E pei o i foi tatou te iloa ai le loto o le tagata i lou Sapakuka, i le vao ia ma le Atua. E le, e le mama iā ia lo, le vao ia ma le Atua. I lona onaina o le Atua po o lona, lona faaaloalo i le Atua. E tusa ai ma, ma mea ia e vaai atu i Sapakuka o le ola i le nuu. Yes. So, ona o le finagalo ai o le Atua, e le finagalo le Atua ina ia, ina ia faapena ona tatou faia le amio leaga i luma o, i luma o le Atua. So, e, ou te iloa o se lagona lena, e pei ona manino mai le faaiupuga muamua, o le avega na vaaia e Sapakuka. Tusa, o la e vaai atu i le, i le mea la e ola ai tagata, a ua avea ma avega mamafa i le perofeta. A. Manaia concern, manaia. Manaia tele. Le uiga la lea, pei se aoaoga lelei lava lea foi i luma o tatou, aemaise foi o tagata. E le faapea ave atu la e ola i lagasala ona e fiafia lea i ai. Ia. Ae tatau ona ave o se avega. O le isi foi la fesili, a, o le a la le mea e fai e taita? A, o le a la le mea e fai e taita lea a faapea o taita o le auauna a le Atua, o le a la le mea e tatau ona faia? A faapea o se avega ia au le mea lea, ia, e tele lava auala lea mai totonu o le Tusi Paia. Aua le oso i le faalii, ae alu i le Atua. Ioe, alu i le Atua. Manaia foi la le mea lea na, pei ona ta talanoa ai ma e saunoa ai Poni. O le mea la e manaia ai le tagata lea o Sapakuka po o le perofeta. E le mafaia lava ona, e a foi lea, e le mafai ona valaau se isi tagata po o le a lava, e ui lava ina, a, i le tele o lona matanana ma mea ia na, ae le mafai e sulu lava ia, ia Sapakuka i le Atua. A. Pe le tali mai le Atua i le mea la e manao ai ma le taimi la e manao ai, e le mafai lava ona faapea, oi ia, o lau faasaga loa la i sasae pe faasaga i sisifo, leaga lea o lo o tali mai le Atua. A. E pei o foi o le toatele o tatou, o tatou e talo talo a ua le faapea solo ua tuai mai le Atua, ia ona faasaga loa lea i isi vaega, sue le fofo. Ae faapea ko ngā mea faapena foi na le, o le isi aoga manaia lena i le tagata lea o Sapakuka, ia e le o se tagata foi lea e moni lava e pei e faasoesa lana lana valaau i le Atua, ia ae e le mafai lava ona alu ese pea Sapakuka ia ma le mea ua taialaina ai lona ia soifua faaperofeta. Manaia tele. O le fuaiupu e 5 la agai i le fuaiupu e 11 lau Susuga Tuilagi, o i ina la na e tau atu loa e le Atua le mea lea o le a ia faia ia Iuta. Fai mai, ia outou vaai atu i le nuu, o upu ia le Atua, i nuu ese, o vaai i nuu ese, ma ia outou iloa, ma ia matua taufaifo lava, auā ou te faia se galuega i ona aso o outou. O le uiga o le fai mai le Atua, e, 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 e tuupoina i le lumanai, e i ai le aso ma le taimi ua ou mafaufau e fai ai le, e, e fai ai le faasalaga mo Saeuta. E tuu fai mai o se galuega ou te faia se galuega i ona aso. Loiga, ua atofa e le Atua le taimi e fai. Fai mai, e ui lava ina talaina atu, ae tou te le talitonu ai lava. E oo lava le perofeta, e le talitonu o le a aumai e le, faia e le Atua lea mea. Auā faauta, ou te lagaina Kaletaia, a, o le nuu sauā ma le tele vavave. A, o lo o latou o atu i, lau, i le lautele o le lalolagi e fai mo latou mea o nonofo ai, ae le o ni o latou nuu. O i latou e matautia ma le fefefe i ai o tagata, o tupu mai a latou lava lo latou faamasinoga ma o latou mamalu. A, o latou solofanua e pei o ni ana Mary e sili ona ona feai pei o Luko. O le faamatalaga atuga lea a le Atua. O le, o le, o le faamatala atu la lea a le Atua o le matautia o Kalitaia, a, po o Papelonia foi. Ae oo mai le fuaiupu 12, ua tago foi la ia ia Sapakuko ia faamatala atu lona iloa i le, i le matuia o, o le nuu lea la a aumai o Kalitaia. O upu la ia Sapakuka fai mai, Ieova e, ko ia e fai pei o se tatalo pei foi lele o la e fai ma, ma tali atu Sapakuka i le Atua i le la talanoaga. Fai mai, Ieova e, lou Atua, o le pa'i, a le paia e, e te lē mai le vavau ea, matou te lē oti, Ieova e, ua e tuu ia te i latou e faaoo ai sala. A, ua fefe le perofeta, le pāpae, a, ua e tofia i latou e fai ai aoaiga. Tusa o le mea lea, le isi mea lea ua ita ai ia, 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 ia le perofeta, ia Sapakuka. Fesili i le Atua, o le nuu e amio leaga, but how come, faafefea ona e faaaogaina, ah, the pagan, o, o le nuu faapaupau, nuu amio leaga, faafefea ona e faaaogaina tagata ia e aumai e fai ai au faamasinoga, e faamasino ai ou tagata. O le manatu o, foi o perofeta o, o Sapakuka, e le o se mea fetaui. Fai mai la ia, e sili ona manino ou fofoga, E te lē fia silasila i le amioleaga, e te lē, e lē mafai foi ona e silasila i le agasala. Se a ea le mea e te silasila ai i e o amio faaoleole, po o Kalateia lea, ma e lē fetalaia, fetalaiina e o fasioti e le tagata agasala le tagata e sili ona amiotonu ia te ia. Faafefea ona aumai le tagata amioleaga e fasioti le tagata amiotonu? A la e vaai atu i ona tagata, o la foi e fai le amio leaga, a. Ma e faia a tagata ia pei o ia. Lea la ua faatusa loa la e, e foi Sapakuka i ia, ia Papelonia. Fai mai o le tagata faifaiva, a, a fisherman o la e sau ma lana neti. Le matautia o le vaai a Sapakuka ia, ia, ia Papelonia. Fai mai Ma e faia tagata e pei o i'a o le sami, e pei o mea fetolofi, e leai se latou faipule, ua latou avea ia te i latou uma i le matau, ua aofia i latou i le latou upega, ua taena'i foi ia te i latou i lo latou tu'i. O le mea lea, ua latou fiafia ai ma ua mitamita lava. O le mea lea latou te faia, latou te fai ai taulaga i lo latou upega, latou te faamu ai foi mea manogi i lo latou tu'i, auā o ia mea e lelei ai ā latou mea ua maua, e lololo ai foi ā latou mea e ai. O le mea ea lea latou te sasaa atu ai lo, lo latou upega ma le lē mapu ona fasioti pea lava i atunuu. Fai mai ia le Sapakuka, Le Atua, ʻO Kaletaia, po o Papelonia foi, e pei lava o le tagata faifaiva o lea e sau ma lana upega, e lafo i atunuu uma, ona ao mai loa lea o tagata ola uma a latou te maua. A, pei la o le, pei la o le faatafunaina lea o le, o le faatafeaga lea la alu. Ua iloa lelei lava e Sapakuka le mea lea o le a fai e, e Nepukanesa. I lona manumanu i le malumalu o le Atua, o pa o Ierusalema, ua iloa, ua iloa lelei lava e le perofeta, a oo mai ia tagata amio leaga ia i totonu o Ierusalema, talepe le malumalu o le Atua, leaga pa, leaga fale, leaga mea uma e pei na pa ai se pomu atomika i totonu o Ierusalema pe a oo ina oo mai ia tagata ia. Fai mai la, o le aualii ia, le Atua, tai pei lava o tagata e omai mai le upega e lafo, o tagata uma e maua mai, ona ao lea, na latou o lea ma ave. A ave la, ona o latou fai atu lea i tagata nei ua maua mai i o latou upega, e ifo mai i le tu'i, e ifo mai i le upega, e ifo i le power, o le upega lena e tautala i le power e o e aumai ai ia tagata, a, e ifo i le a foi, i le, i le, i le kingdom po o le Malo. Ia o le mea lena lea na tupu ia Papelonia. Mea lena lea na tupu, a mea na tupu i le nuu o le Atua lau susuga Tuilagi. Na omai lava le nuu lea pei o le upega, ao uma atu lava, faatolu na lafo le upega aua e tolu vaega o Sa Iuta na ave ai i le tafeaga. Ave muamua le isi vaega i le 605, avatu le isi vaega i le 586 BC, a, ma susunu ai loa le malumalu i le 586, talepe pa susunu mea uma lava. Ia faatoa avatu mulimuli ai le isi vaega, pei lava o le upega. Lea la ua lafo, aumai, o le a le mea na avatu i o? Avatu le sao lelei Sapakuka. Avatu faaifo ai i le latou tupua lea na fai e Nepukanesa, ae na o le toafa tama la e tau i le Tusi Paia e le i ifo ai, a, ona o le matautia o le latou faatuatua i le Atua. E ese la foi le taua lau Susuga Tuilagi o i le, o le, o le foi lele o le matautia o le mea na iloa e Sapakuka, o le mea lea o le a faia e le Atua. O le nuu e matuai leaga lava, a, e, o le a faia le faamasinoga mo i latou. Ma o le mea la lea e fai atu ai ia, ia le Atua ia Sapakuka, e, e alu i le, e foi lele e tusi le faaaliga, ngai le mataupu lua, I go and record the vision. Ia e tusi le faaaliga, ma ia e iloa lelei, o mea uma ia ua fai atu ia te outou, e faatali i se taimi ua tuupooina e tupu ai mea nei. Aisea? O la e manao ia Sapakuka, fai atu loa mea ia e fai atu ai ma fai loa. A, a lea e fai atu le Atua, i le mataupu la na e lua lau Susuga Tuilagi, a, mataupu e lua a o lona fuaiupu e lua, e oo lava i le 20, so tope atu na e saunoa mai le Tuilagi. Fai mai, ua tali mai foi Ieova ia te au, ua faapea mai, ia e tusi le faaaliga, ia e togitogi i papa, ina ia momoe o ia le na te faitauina. Loiga fai mai tusi le faaaliga ma ta'u i tagata, lapatai le nuu. Auā o le faaaliga ua tuuina mo aso, o aso ua tuupoina, ae tautala mai pea pe a oo i le iuga e lē pepelo lava, e ui lava ina tuai mai, a ia faatalitali pea i ai auā e oo mai lava e lē faatuai mai. Faauta, o le ua fefete, faafefeteina e le tonu lona loto i totonu ia te ia. I, i le a? I le taimi lea o le a faatali ai. A o le ua amiotonu, e ola o ia i lona faatuatua. Le taua la o le mea lea lau Susuga Tuilagi, fai mai oe e faatali. Fai mai oe e faatali i le, i le a foi i le taimi e tuu ai le, tuu atu ai le faasalaga, ae aua e kopekopea mai au. Le o fai atu lou manatu lea i le fuaiupu lea 13 le mataupu muamua, Pastor, yeah. Fai atu lea lau fesili. Yeah. I le, i le fuaiupu lea 13, le pei ona e faitauina ma e saunoa foi i ai. Faapea le faitauina, e sili ona manino, e sili ona manino ou fofoga. E te le fia silasila i le amio leaga. E le mafai foi ona e silasila i le agasala. Se a ea le mea e te silasila ai i e o fai amio faaoleole, ma e le fetalai. Ina o fasioti e le tagata agasala le tagata e sili ona amiotonu ia te ia. Ah, pei o laga e saunoa foi le le e pei e a foi le e le fetaui i le vaaiaga ia o le perofeta. Ah. Yeah. O lea ua fai mai lea o le tala ai foi ia Sapakuka i le Atua, le a mea ua e filemu ai, ua e silent ai, e le fai sau tala i le vaega lea. I le vaega lea le au Papelonia po Ah, pei la ona e saunoa, ah, e pei e, e foi le mataulia o le agasala le mea lea e fai e, e le nuu o le Atua. Ia, sauta. Ioe, o la e fai le agasala. Ia, e fai mai tala e foi a le perofeta. Se a le mea ua e le fetalai ina o fasioti e le tagata agasala le tagata e sili ona amiotonu. Ah. Ae le, o le mea lea e fia avatu ai lou manatu, ah, i luma o le silafaga a le Atua, o le agasala, o le agasala. E, e le, aua o le, o le manatu o le perofeta, yeah. I, o le nuu o le Atua, ia, e, so o la e fai le agasala, a o lea e manatu le perofeta ia e, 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 la e fai e Papelonia le agasala, a o la e okay le, a. Yeah. Pa le luiga foi lea o le mea, o le a lava, o le agasala, tasi lea mea manaia. O le agasala, o le agasala, e leai se agasala laitiiti. E leai se, o le ulupo'o, o le ulupo'o. Po'o lava le ulupo'o. Ioe, e tasi lava le taui, o le agasala, ioe, e tasi lava le, o le taui o le agasala, ia o tatou iloa le taui o le agasala. So, o le, o le, o le mea la tasi lea mea manaia i le, i lau faitau i ai i le, ona o le, o le, o le maemaea o le perofeta. Yeah. Ma lana valaau i le Atua. E foi le, e lea ua talatalanoa, e, i, i le tagata lea o ifo i Sapuka pei na te faatonuina le Atua i le mea la e manao ai. Tau faanatinati e Sapuka le taimi a le Atua. Ah. Sao lelei, ah, o lau fesili la lau susuga Pastor. Foi le, ua lou kasi, lou tailoa nei e, lou iloa nei e, foi le tagata e fesisoo. E fesisoo. Toe manao e fai atu loa i le Atua, ia na tali mai loa lea o le Atua. Ah. E leai se, e leai se mea foi lea o se agaga e, e faatalitali ai ia pe o se tagata foi ngale ina ia onosai. Mataulia foi tatou te malamalama i le Atua, o le Atua e i ai lava lona ia taimi faapitoa mo so se mea. Ae o le fesili la, o le, o le faamata o le a se aoaoga e mafai ona maua e tatou i le, i le mea tonu lava lea. Tatou mai i le, ia, tatou le, faaigoa ai o tatou le Ekalesia. Ia. O le a se aoaoga lelei a le Ekalesia e maua mai le mea lea? Foi lea o le tatou, pei la o le, e pei la o le, o le a foi lea o le, o le, o le, o le, o le mea lea sa maua ai le perofeta mo le fesili soo. Ma le taumafai foi lea e faatauanau. O le a se aoaoga lelei lava lau susuga, lau susuga faafeagaiga po o le a se... Ae fesili lau susuga Tuilagi e tatala e tatala laitiiti foi le tatou mataupu. Ona e ese le manaia o le system lea ua ua ta vaai atu i. Faafetai i le susuga ia Sau ma le aufaigaluega. O lea ua ta iloa lelei atu lava comment a nai tagata support o si o ta polokalame ia ma nisi foi o polokalame. Alesi Agafili. Ia, Alesi Agafili, faamalo faafetai Alesi. Faletua ia Lola. Lola ia Sasa, Sikelu. Ia, foi lele o se pea o ngai o si au lafu mamoe a lea. Faafetai ia te outou le fanau ia ma le tinā, ia. O le tuu mai a lau amene ia faamalosi ai foi ia le aufaigaluega e fai atu le tatou polokalame, ia viia le Atua. O le manaia o le fesili, lau Susuga Tuilagi, o le mea lava lea, o le natura lava lea o tatou lau Susuga Tuilagi, e manao e manao loa i se mea, fai loa. Mea foi la na a tatou tatalo i le Atua, tatou e le manao lava e fai atu i le Atua ona faatali lea. Manatua e tolu lava tali a le Atua, o le ioe, leai, faatali, ioe, leai, faatali. Tatou la, e leai se faatali, e leai se leai, na le ioe lava. A le ioe mai loa la le Atua, ua ita. Ia ma e alu ese, ma alu ese ma le Atua. Ae i ai taimi tatou tatalo atu ai i le Atua, fai mai le Atua, faatali. Aisea? E i ai mafuaaga e ala ai ona manao le Atua tatou te faatali. I le va lea e faatali ai le tagata, lau Susuga Tuilagi, e i ai mea matautia e manao le Atua e fai. Pe loa le mea muamua e manao le Atua e work mai ia tatou i le taimi lea. E work in us and also he wants to work through us. I taimi ia, o lona uiga e ala ona manao le Atua i le taimi e tatau ai ona tatou faatali, se i galue mai ia i tatou. A tatou malolosi loa ma mafai ona tatou handle ina le onosai ma le tumau pea i le faatuatua ma ua tatou mafai ona handle ina faafitauli, tago loa le Atua faaaoga tatou. He use us, through us. E faailoa ai la lona matautia i taimi faapea. Taimi ua pei ua time of foi lele of vulnerability, taimi ua leai ai se mea, taimi ua, ua, ua foi lele ua void mea uma, ua gaogao, ua leai. A la lava e faatali le Atua. Mataulia foi o le, o le, o le Tusi Paia, o le tele ia o piliota e faatali ai. Faatali ai tagata i le Atua. E manao le Atua, ia aua ne i gatigati atu le tagata ia te ia ma lona taimi. Nobody should try to raise the hands of God regarding his time, his timing, because God's timing is always perfect. Taimi a le Atua, e ese le matagofie. Mafaufau le taimi e ia Aperamo. Aperamo, ah, lau Susuga Tuilagi, mm. Singa fati Aperamo. 25 tausaga o faatali a Aperamo i le folafolaga a le Atua e maua lona atalii. From 75 years old seia oo i le 100 tausaga. E le o se taimi puupuu. Taimi umi, faapena foi Tavita. 16 tausaga o Tavita ae faauu e fai ma tupu, ae le i avea ma tupu. Toe faatali mo le isi 27 tausaga atoa loa lona 40 tausaga, faatoa e le o se gata foi na faapea, o au lea ua tupu, tau na ugai ese, ugai ese Saulo leai, na faatali lava Tavita mo lona taimi. Aisea? O le taimi o le Atua. Ua aga finagalo lava le Atua e aveese Saulo, ua leva ona aveese. Ae leaga manao le Atua se i sau ia Tavita e aoao pea Tavita i le mea la e i ai. A, work in him and also work through him. Ina ia faaaoga la Tavita i lona, i ona taimi ia. E ke fai ai mea matautia, o la mea matautia. A lea na pingi e Tavita le, ia i Koliata ma, ma saei auvae o Leoga ma Ulosa na o atu e faaleaga ia. Aisea? Le matautia na o le Atua e faaaoga ai tatou. E ese la le, le taua tele foi lele o le tulaga o le tatou onosai. Aua ne i o tatou lifiina le aao o le Atua. E oo foi ia Mose. Mose, ia na onosai foi Mose. Aisea? Ana le 80 tausaga e le e faapea le Atua, nga la ua e ready. Ia ua valaau ua toeaina si toeaina o Mose. Ah, ua matua matua lava Mose. Ae na tuutuu ai lava i le togavao. Lea foi na saunoa ai Tulagi i le vaiaso lea na tea nei e uiga ia Mose. Sao lelei. So e ese la le, e galue mai la le Atua faapena, e le malamalama ai la tatou. Aua o le mea lea e manao ai ia Sapakuka, na o le fai atu lava, sau le tali, i, fai atu, fai atu le fesili, sau le tali, ioe, lea o le a fai. Ae leai, o le Atua, o le Atua e faapena ona ia, foi lele, e. So faitau atoa le mau lea e sao lau, o le, o le muamua Peteru a o lona mataupu e 3. No, 2 Peter, 2 Peteru, 2 Peteru o lona mataupu e 3. Lona fuaiupu e 9. Faapea, faapea upu. Fai mai e le faatuai mai le Alii i le mea na folafola mai. Matou o le Atua le mafai ona folafolaga ia ai foi ia. E foi, tusi le mea lea, tapena, sauni, mafai tagata, kau tagata. E i ai le taimi e tupu ai le mea lea. Yeah. Ae faatali, ae faatali i le faatuatua, aua le faatali i le feoai ma le isi mea e fai, faatali i le faatuatua. Fai mai la upu a le aposetolo Petelu, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafola mai. Faapei o le manatu, o le manatu o isi tagata i le faatuai, a, ae peitai, ua onosai. O le isi mea la le manaia o le mea o le Atua, e onosai. Ae se a la le mea alai ona onosai le Atua i uku ai mai faamasinoga ma le iuga o le lalolagi. Onosai mai lava ia te i tatou, ona ua le finagalo o ia e fano se tasi, a ia oo uma i le salamo. Ae fai mai, ae sau le aso o le Alii, e pei o le gaoi i le po, e mavaevae ai le lagi ma mea uma lava. Ia, foi lele agae la ea i lalo i le manaia o isi upu i lalo o te iloa po o le fai, fuaiupu 12 fai mai, o loo faatalitali, a, le upu faatalitali, tarry, le upu faa-Peretania o le tarry liga onosai po o le a le umi, onosai pea. Fai mai, ia o, fai mai o loo faatalitali ma naunau atu ia aulia mai le aso o le Alii e tea eseese ai le lagi ina ua mu, e liu suavai foi o mea uma na fai ai ina ua mu. Ma, manaia o le taua o le faatali. E alalaga tuai le tali a le Atua. E alaga tuai mai ia matautia o mea ia na folafola e le Atua. Se se e salamo ma ou salamo moni a. Ona faatoa tupu ai laia. O le aoaoga la mo tatou o lau susuga Tuilagi, aua ou te iloa o la e i ai le isi vaega na i lalo ifo e manaia pe a se i uma ta talanoa ai. O le taimi lea e faatali ai, ia, e i ai le mea taua e manaomia ona fai. A, ae o foi lele, o le taimi lea i totonu o le taimi faatali, ia e iloa lelei lava, afai ua folafola mai e le Atua se mea, e sau lava le Atua fai. E le mafai ona talapelo e le Atua, e le o se tagata le Atua e talapelo ai. Vaai foi la i Isaia, afiga i Isaia 40, a, Isaia 40 a lona fuaiupu e 29. Lau Susuga Tuilagi pe te maua e, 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 Isaia 40. 40 a lona a le o le, pe a le 29, a, 40. E i upu a o e faatalitali ia Ieova. A, ia lea, o lea ua maua, a, 29. Fai mai na te avatua le malosi i e ua vaivai, a o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. E vaivai ma tigaina tama matutua, o taulelea foi, e paʻuʻū lava i latou. Fai mai le 31, a o e e faatalitali iā Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Faatalitali i le a? Faatalitali i le aso o le Alii e toe afio mai ai Iesu, lea na tatou talanoa ai i le isi po, a. Latou te faafou, fai mai, latou te sisii ae o latou apaau e pei o aeto. Sisii i le a le taimi? Sisii i le taimi lea e faatalitali ai. Aisea? Leaga la e faatali iā Ieova. Talitonu i le promise po o le folafolaga a Ieova. Fai mai la, e sisii ou apaau, lona uiga e te malosi, e te faapepepepe i luga o faafitauli ma mea tiga, fai mai e pei o aeto, latou te femoei, ae le vaivai, latou te savavali, ae le tigaina. Manaia, manaia tele la, le lau manino le vaega lea pei ona manaia le faasoa aua o se tele tele le taua o le mea lea o le tatou faatalitali i le Alii. E i ai le taimi faapitoa, ia, aua e taua foi Tavita, ia, taua foi ma Aperamo. Aua o Aperamo ia na onosai Aperamo o le lomatua sa, a, pei o le lomatua lea sa tau le faatalitali sa. O kau le toa le lomatua. Kau le toa le lomatua lea na toe sese ma le toeaina. O kule ma le toeaina. E kenge kuka le. Ae manaia tele le mea lea ua saunoa ai Pastor. Manaia tele. Ae saunoa koe la. Ae fai atu lava le toeaina malua. E fai atu le toeaina malua. Ua maua ai foi ma nei mosa limi ka lua ai fai atu lava le toeaina malua. Ae o se isi mea iloga e alu le toeaina. Ah, ia. Ke iloa na tagi le toeaina i le musu. Ae tagi pepelo. Ae faku, manaia tele, manaia le tulaga lea ua ta talanoa i le mo le mea o le aoaoga lea pei o tatou maua mai le aoaoga manaia i le perfecto foi o o Sapakuka ona o le tagata e le lava le faatalitali, a, ae manaia tele le faatali mo le taimi o le Atua. Oka. Faamalo iā Ioana, a, Niulevaea ma foi lele ma alii o aiga. A, Abramo, okay. Leaga au tupu tōmuli, ia, mai Brisbane, oka. Ia le Atua, faamanuia le Atua. Mamao le mea e faalogologo mai ai sia sia uso po o se tuafafine foi. Ia le alii. O le, ia, tulai, e pe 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 Ia, ko le vaega ia, manaia le vaega ia, aua e sao lelei le mea na e saunoa ai, a Pastor, i le foi lele taimi a le Atua mo le tagata. E tele ia o tagata faatali, mataulia foi le tagata lea o Iakopo ina ua ina ua alu e fia faiava i le i le i le fafine laitiiti o koiga o Lapanga. A. 14 pe 21 tausaga. 14 Pe 21. Ia, 21 leaga e all together, 21. 21 tausaga. Talofa. Vai la i le, i le, i le, i le lava o le ogasai. Ah, and o le tagata foi lea o Iakopo pe o i gale kau ke iloa ai o le tagata lea sa i le character o le Atua, le tagata lea o Iakopo. Ia ma ko le o ia le kupunga mai le nuu. Ae i le uiga o le faatalitali ai, e le faigofie. Ah, e le, e le, e le fiku ia masina, e le e fitu tausaga na faatali ai. Ia, o ko ko se hoʻi se se fai se fia fai kōrua i ngā kele. Ah, o ka koure la. Ah. Ua leva ona fasi koe i. E ko le tāua ia o le mea lea ua tātalanoa ai, Pastor. I le vā, i le tāua tele o le ola faatalitali o tātou. Manaia le mea lea na e saunoa ai. E tolu lava mea e tali mai le Atua, tolu lava tali le Atua o le leai ma le ioe, ia ma le faatali. Ia. Ae ou te talitonu lava o le tele lava o tali a le Atua ia tatou o le faatali. Faatali. Ae leaga la la e i ai le mea la e manao le Atua e fai. La se i faailoa lona matautia i taimi tonu o le taimi. Ia ae se i kofo ai foi tatou. Pe lava lo tatou faatuatua. Aua o le isi lea mea lau Susuga Tuilagi, e ese le taua o le taimi lea e faatali ai. A, pe le iloa pe i, a foi lele, a, o, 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 te le iloa foi lele i le, i le, i le mea o le tagata faatali, po o le a le, ia aua leaga lau Susuga Tuilagi, e oo foi ia taua, o le mea moi lava, o le mea moi lava, the reality o le olaga, e matua le lava le onosai mo le mea o le tagata. E oo foi ia au ia, a faatali foi se mea, ia, o le matuai le lava le onosai i isi taimi, e faatali, faatali, faatali foi, ia, e i ai le tomumu. E ta te le tio foi la i le perofeta, aua leaga o le mea lea lea na i ai le perofeta, e valaau le Atua ia, ia Sapakuka o la e i totonu o la e fai lana galuega i le malumalu, a, tagata o la e faigaluega i le malumalu, Sapakuka. E valaau la le Atua, o se tagata o la e matuai loloto, e loloto lagona, loloto mo emotional le tagata i le taua o le valaau a le Atua ia te ia, leaga o le tagata o la e ola i totonu o le malumalu o le Atua. A, toe foi upu a Tavita i le mea o le tagata e totō i le fale o le Atua, a, le Salamo e 94 ea na i ai upu nga le tagata e totō i le fale o le Atua e, e mai e ulusiga lava la e fua lava. A vaai la le tagata lenei, o le tagata lea ma lona talaga e maumau le fale o le Atua. E i ai le choir po o le aufaipese e galue, masalo po o se leoleo faitotoa po o le a lava sana mea e fai i totonu o le malumalu o le Atua e ese mai le choir, ae matautia. E valaau la le tagata ia le Atua ia, ia, foi lele ia Sapakuka. O la e matuai alofa lava. O le isi lea mea ou te iloa na ala ai ona mamafa le loto le avega. Te iloa e le o mamafa foi o se isi itu. A o le mamafa o le alofa. O le alofa aisea? Leaga o la e ola, e tau o tagata o le Atua, e tau o tagata faatuatua ma talitonu i le Atua ma faaolaina po o le a lava. Ae vaai atu, oka le olaga la e ola ai o le matua faaletonu lava sole. Lea la na ala ai ona lagona lona leo. Ae pei ona ta talanoa, e ese foi le malie o faiga o mea a Sapakuka. E le pei o Sefanaia, e le pei o Nauma lea na uma atu e pei o se faamasinoga foi lele e a foi e tutū ma le Atua ma, ma, ma fai o ia ma fofoga pe se orator a le Atua. A, a o le alii lea o Sapakuka, a, na ona faliu o Sapakuka, laa sao lava i le Atua le tatalo, fai loa ma ana, fai loa ma ana fesili, a, ia, ngā la. E, e, ia, e le se o fesili lau susuga. Ia. Ah, se fesili le manaia le manaia lo tele le tala le faalauteleina o le ta ta polokalame ma le ta mataupu ona o le o fesili na avatu muamua. Ae e, a, o le isi la fesili lea faamolemole, aisea e faaaogaina ai e le Atua le ia malo faapaupau, aua ou te iloa foi la e i le manatu lea sa i le perofeta, a, e le fiafia i le omai o Papelonia faataunuu ai le a, faasalaina o le nuu o Iuta. A, o le a la le i le fesili la, aisea la mea e ala ai ona faaaoga e le Atua ia malo faapaupau pei la o Papelonia e fai ai e faataunuu ai lona finagalo? Faamata aisea? Le a mea ala ai ona le faaaoga ni malo foi ia e le e le amio leaga. A, e omai lava la, aua ana faapea se malo foi na le le amio leaga ia Papelonia, ailoga e ita ia le perfect. Ailoga e maua se ga mea o se malo e le amio leaga ai. Ae o le fesili la lena, o le aisea mea ala ai ona faaaoga e le Atua ia malo ia tai pei o Papelonia, ina ia faataunuu ai lona finagalo. O le, ae vaai ai le nature foi lele o action po o mea uma na faia e le Atua lau Susuga Tuilagi. O le manaia foi lele pe a ta vaavaai agai i foi lele i Malo na matua sili ona matautia i le lalolagi i taimi ia ae na faaaoga e le Atua. Faataitaiga, o le Malo pito i luga, na osofai e le Malo o foi o Asuria, ia le Malo lea o Israel pito i luga, ituaiga e 10. O i ina foi na tofi ai e le Atua Asuria latou ia, a o pule po o super power Asuria i le lalolagi i na ona po, e le i onoono mai Papelonia. A mataulia la, toilalo lea o Asuria, ae na toilalo iā Papelonia, a ua uma ona faaaoga e le Atua Asuria e faatoilalo ai le isi vaega o lana fanau. Malie ia o le faiga o le mea pe a oo mai loa i i, lea la ua super power Papelonia, ua lea na o ma Metai, le Malo o Metai, faatoilalo Asuria, lea la ua super power ia Papelonia i taimi ia. Ia o taimi la ia, o lea e tutuli perofeta iā Saiuta latou ia, o lea foi la fai lana faasalaga. E le i toe aumaia la e le Atua Asuria e faia le faasalaga o le Malo pito i lalo o Saiuta. Aisea? Leaga la ua le toe i ai se malosi faatumutumuga, super power iā Asuria, a o lea foi ua faaaoga e le Atua ia Papelonia, o le super power. Ah. Ae vaai lea i ai i le lau loa i ai foi lele i lau, lau lea, lou lea manatu. Ke iloa po o i ai pe i ai sou finagalo i ai, ae mena foi le gata foi lea o le mamalu o le atunuu i se taimi e tatala ai le tatou laina. Manao le Atua ina ia faailoa ai lona matautia. Ah. Faailoa lona matautia i auala ia ua ia faaaogaina ai ia Malo o amioleaga e faasala ai lona nuu. Finagalo le Atua ina ia faailoa atu iā Isaraelu, e mafai o lo o ia te ia le pule i Malo uma, e mafai ai ona his sovereignty e above all kingdom. Ah. Lea la na ala ai ona faaaogaina e le Atua Malo ia. Ae le faapea le a le a faasamsamanoaina Malo ia e le faasalaina e le Atua. O le mea la lena ou te fai atu ai na ala ai ona faaaoga e le Atua le aualii ia. Ua le aumaia ai tamai Malo vaivai foi ia. Aisea? E le iloa ai, e le iloa ai e le lalolagi uma ma ofo ai tagata, leai o le Atua e sili atu lona malosi ma lona, lona Malo e sili atu lona matautia, lea e le i sau, nai lo Malo uma o le lalolagi pe a oo i le taimi e faatu ai i luga o le fogaeleele. Uiga, gaifi Asuria, aisea? Ona uma ona faia o le galuega a Asuria, tuu i ai e le Atua le avanoa pe Salamo pe a, lea na tuli ai Iona e, ia, ia Salamo Nineva, a, ae leai a, alu atu loa le Atua, le a le mea na fai? Fai foi le faamasinoga, a la ua uma ona fai le finagalo o le Atua. Na iloa lea e Israelu, e sao alii le Atua alii. A, e matautia le Atua. Lea ua faasao mai tatou e Papelonia. A lele ua alu toe fai le faasalaga oi foi o, o Asuria, le nuu o Nineva. A, faapena foi la Papelonia. Na ona uma lava ona fai o le galuega a Papelonia ia le faasaoina o Saiuta, ia vaai atu foi, a, ua sili le faamaualuga o Nepukanesa, ua sili le amioleaga. A, o le a le mea o i ai? Tuu foi le avanoa i Salamo ai, le Salamo, a lea ua uma ona tau e le Atua ia Sapakuka, ou te faia foi le faamasinoga o Papelonia ia. Aisea? O Malo uma lava i lalo o lou malosi. A, lona la, e pei ona tatalanoa, e mafai lava ona faia e le Atua se auala e faasala ai lona nuu. E mafai foi ona faia e le Atua se faasalaga e pei o Seakelise, e pei o, o a foi, o faamai, a, mo mea o a foi o, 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 o normal black foi ia e mafai ona aumai e le Atua mo mea o mala ma. A ua le faia la e le Atua i le mea lea, aisea? Na manao lava le Atua o, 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 se i faailoa lona matautia. Ae uma lava tago toe fai le iuga o le aualii e fai le faasalaga. Ae ofo ai la tagata, e oo i tagata Isaraelu na ofo ai i le faiga o mea ia a le Atua. Ae le iloa, o le sovereignty na a le Atua. Ae vaai faitau le Tusi a Isaia fai mai, o Nepukanesa o lau auauna. O upu ia a le Atua fai mai, o Nep, a o Nepukanesa, a o le matua tupu sili o ngā mioleaga. Aisea? Na o le Atua lava e mafai ona ia faaaogaina, tusa po o le amioleaga, tusa po o le leaga o le tagata. E faaaoga e le Atua e fa, i se mea o la e finagalo ai, ae uma tago le Atua toe pigi. A, e uma tago le Atua toe fai le faamasinoga pe a fai a. Pe a fai e le avea le mea lena ma mea e matua salamo ai lava le tagata ma faapea, oi, o le Atua. Mataulia la o Nepukanesa lea na matua liliu lava fai mai o le Atua e ifo uma ia i le Atua a le taimi na foi lele na, na alu ai i le liu na pei o se manu mea faapena, a, matautia o le Atua. Ia ae le i salamo lava, sau foi lea o lona atalii, o le mea lava e tasi, Pelesala, a. Ia, tago lava le Atua fai le iuga. O le a le iuga? sau lava si tamai Malo laitiiti lava e le taukaua tele i na vaitaimi, o ai foi o Metai ma Peresia, sau foi faauma, a o Papelonia o le matua maualuga lava i le taimi lena lona matautia ma lona malosi. Aisea? O le Atua lea na i ai le malosi ia Metai ma Peresia, faauma ai foi Papelonia ia. Ia o le iuga lena o Papelonia, a, lea na folafola e le Atua. Lana tali lea na fai ia, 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 ia Sapakuka, ou te faia foi le iuga o, o Kaletaia ia, ae aua te popole. Lea la na aumai e le Atua le Malo foi, faaaoga foi lea o le isi Malo, a vaiga ona uma atu lava foi o Papelonia, super power foi lea o Metai ma Persia. A, lea ua tulai mai o le, o le kaika pe o le cat foi lea le sili ona malosi ma saosao. Manaia, manaia, ia, o manaia le, le vaega lea i le fesili lea ua faafofoga mai foi le tatou atunuu. I le tulaga lea e pei ona e saunoa Pastor o le, o le faataunuuina o le finagalo o le Atua. So, o tatou malamalama o Papelonia o le atunuu fai le amio leaga i luma o le Atua, ma e le talitonu i le Atua. Pei o le isi itu foi lea ua tilotilo au ia i ai, ia atonu foi e manaia aua e manaia foi le, le fesili lea ou te iloa foi e i ai ni finagalo e fia faaali mai. I le vaega lea ou te, ou te vaaivaai au i ai lau susuga Pastor, i le tulaga foi lea i le, i le finagalo o le Atua, aua o lau, lau lea vaavaai i ai pei ona e saunoa, i le, i le atunuu, i le nuu o Papelonia, o le nuu agasala ma le nuu e le talitonu i le Atua. Faamata ai lea o le vaega lea ua ala ai ona aumai e le Atua le nuu lea. Aua fua le aumai fua ngai, ngai nuu foi ngai e moi lava e amio leaga ae le amio leaga tele. Ae aumai, ae aumai le, ua mautinoa e faasala e le Atua. E fai le faamasinoga a le Atua. E faasala e le Atua. Tusa la pe le omai e, e faataunuu le finagalo o le Atua ina ia faapena ona faasalaina ia Saiuta, e faasala e le Atua. So, a, ia te au la ia, pei tasi lena vaega foi le, ia, tatou te le iloa le finagalo o le Atua, na o le Atua na te silafia. Ae o so'u na tilotilo foi lea ma so'u manatu i ai, a, pe le o le, le isi itu na ua foi lea ua faigofie ai le Atua na faaaoga Malo ia, ma atunuu ia e le faia le amio leaga, e faataunuu ai loa le, aua e mautinoa, tusa pe, pe le omai faataunuu le mea lea, e faasala e le Atua leaga e amio leaga. Ah. Malie lava. Pe o se isi nai itu foi lea i lau, i lau, Manaia. ina ua, ina ua manaia le mea lea na e saunoa ai o le, o le uiga tonu lena na faaaoga ai e le Atua Malo ia, ina ia faataunuu ai lona finagalo. Ah, but e le mafai ona sola mai lana amio leaga. E uma toe faasaga i ai le Atua toe Toe faapena ona toe faasala. Ah. O le isi foi la mea lau Susuga Tuilagi i ai i le vaega lea, o i ta te iloa ai le, le mea e tau o le le alofa faapito o le Atua i se tagata. E tuu avanoa le Atua i tagata uma lava pe oo i ai le mea e tau o le Salamo. Leaga e alofa foi le Atua i nuu ese. Ae ona o nuu ese lava ia na, na ola mai lava, ia e mulimuli lava i faiga faa, foi lele, faa-Nimarota, lea e i ai le spirit faa-Babilona, faa-Babelonia lea e, lea na feki ai Aikupito, feki ai Asuria, seia oo mai lava i taimi o faasologa o Malo o le lalolagi. Ae alofa le Atua i Malo uma, e le faapea e le alofa, leaga o le vaai a le Atua i le mea o le amio leaga ma le tuulafoai o le Atua, ae ifo i tupua mea uma faapena. E ala ona fai lau tala lea lau Susuga Tuilagi i le alofa o le Atua. E na filifili e le Atua ia Asuria lea ou te fai atu ai, Asuria. E na te faia le finagalo o le Atua mo le nuu, mo le faiga la lea o le tafeaga i le Malo pito i luga. Na filifili lea e le Atua, o le a tuu le avanoa ia Nineva, lea na ala ai ona auina Iona. Ave sao lava i le nuu lea e i ai le pule i totonu o Asuria, o le aai o Nineva, aua o le aai lea o Asuria. Pe salamo le mea la e i ai le tupu, ma le Kapeneta, ma tagatanuu, pe salamo le aai. Ia, ma kau lea la o le mea lena na tuli atu ai le tatou tama o Iona e alu ae fai mai Iona, ou te ofo i lenei Atua sole. Faafefea ona ia tuu le avanoa e salamo ai le nuu o le fili numera tasi, o le gifo tulimanu lea o ou tagata, a o lea o le a tuu i ai e le Atua le avanoa e salamo ai. E faafefea ona fai ia mea? Ko le mea lena na ala ai ona le alu ia Iona i le i le vaa e tau ona alu ai ae oso i le isi vaa. Ah. Kai pe uma ia kai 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 tutusa ia Iona ma ma le tama lea. Ka sapsui. Ha, foi lele, ia, foi lele ma mo le tulaga o le o i iloa ai le e le gata iloa ai le matautia maualuga o le Atua, le sovereignty o le Atua, ae e iloa ai foi le mercy, le agalelei ma le alofa, le compassion o le Atua. E le faapito le alofa o le Atua. E oo lava i le tagata amio leaga, e alofa i ai le Atua, e tuu avanoa. A lea na ou faitau ane le 2 Peteru mataupu e 3. Ah, ua faatuai mai ia, ia le aso lea, po o lona toasa. ona seia iu tagata uma i le salamo. Fai mai aua ne i oo i ai le toasa o le Atua, ae ia iu uma tagata uma i le salamo, e lavea ai ma le tagata la e ola i le agasala, lavea ai ma le tagata la e solo atoa i le taimi lenei i le falepuipui, lavea ai ma le tagata la e le talitonu ia Iesu ae ifo i le, i le laau ma le povi ma le masiga ma le la. Ah, e mea uma faapena, e tuu avanoa. O lea la lea ua pei ua e, e, e drag, e tosotoso ai, e delay lava le alofa, oi le, le aso o mea ia tatou te vaavaai ai. Ia leitioa a faaumiumi alo mm. Leitioa a faaumiumi lava ma tuutuu atu ma tuutuu atu. Ia e fai mai isi tagata. E tauemu foi isi tagata i totonu o le Afioga a le Atua, nga foi i ai pei lava le Tusi a Tesalonia ea po o nga i ai fai mai faatuai mai lo outou Atua, le a le mea ua tuai mai ai? A, ia lo outou Atua sa folafola mai. Ia, ae mataulia, e tutusa lava le aso e tasi ma tausaga e afe. E tasi lava le taimi e alu ese ai le tagata ma faavaivai ma, ia, ae tutusa lelei ma le afe o tausaga lea ua uma atu augatupulaga ma lea augatupulaga e le i oo mai lava le aso lea. Leai lava se mea o tupu, ae tutusa lava ma le aso e tasi lea ua salamo ai le tagata. A, liliu i le Atua e pei o le pagota i luga o le, o le satauro. Oka, le manaia tele. Ou te iloa foi toeitiiti tala le talaiga, ae a i ai foi se isi ua fia manaomia le valaau mai, se fesili, ia, e talatalanoa atu lava ae faailoa mai e ala i lou taumafai mai, faamolemole. O le isi vaega taua lea ua e saunoa i ai lau susuga Pastor i le tulaga lena i le, i le, i le salamo, po o le a le tele o le, po o le a foi le agasala, aua e tasi lena mea manaia, aua o lea ua ta talanoa nei ia Papelonia i le, i le atunuu sili o mea leaga. Ae i ai lou talitonuga, lea ta te talanoa i le, i le, le grace ma le mercy o le Atua ma lona, aga faapea e alu alu a suaga o vaatele, ae faapena ona salamo Papelonia, salamo le tupu ma, e le mafai ona le oo i ai le, le, le agalelei o le Atua. O le uiga lena o le, po o le a le maualuga o le, o le amio leaga e oo i ai le tagata ma le agasala. Ae a faapea e salamo le tagata i luma o le Atua, e le mafai, le mafai ona tuu, you know, ona le faamagaloa tatou e le Atua. O le, o le isi lena mea e taua ai tele le, ia foi le, le tatou, tatou, tatou ola salamo, ola salamo i luma o le Atua. Ia, I think, e leai se mea E le, e le faailoga fesili lena mea i le faamagaloga a le Atua. Ia ma toe maua le avanoa o tatou. Ah, Pei la ona au ta talanoa foi i nei, i nei nuu faapaupau ma... Aua e, e, e ala ona tau faapaupau ona o la e faalogologo, o la e latou te iloa le finagalo o le Atua ma molimau foi i ai perofeta, ae le talitonu lava. Ae ana faapea e alu alu i se taimi Ua faapena ona latou salamo ma latou tiai latou Atua sa ifo i ai, a, e leai, e agalelei lava le Atua ma, Ia le Atua. Ma faamagalo ma faamanuia foi ia latou. Ae o se aoaoga tele foi lena mo tatou. Ia. Manaia. Te iloa lea ua amata foi ona tea le iva. Ia, nau tala atu le tatou laina. Te iloa pe o foi lele ta te talanoa ana i le taimi le faatalitali ai lau susuga. A Tuila. Manaia. Po i se mea e te fia saunoa ai. Ia, e i le, le a foi le, le, le isi mea lea ua fia, o lea ua uma ona ta talanoa ai, ae manaia foi le toe, a, po o le a se taua o le, o le, o le a foi lea o le ola faatuatua i le, le, o le, le a se taua o le ola faatuatua i le, i le ola faatalitali o le tagata. Se i tali atu la le ta, le ta faaauau i le. Faatalofa atu i le tatou valaau, talofa. Ia, ou te faatalofa atu i le lua sa paia i lenei itula o le afiafi. Alofa. Malo soifua. Alofa lava. Malo, manuia le Mother's Day po o le Father's Day foi ia te oulua nai ou uso, ia Keriso. Manuia le sa tinā. Ia faafetai tele lava, faafetai lava. O, o lau, o lau faamalosi atu foi ia tatou i lenei afiafi, ia, e, e faatalofa atu ai i le tafaitoa o Samoa, ia, faafofoga mai i so o se mea, manuia foi lenei aso fou. Ia o le manaia tatou mataupu e faasoa ai pea le Agaga Paia e, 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 e sau lava e sau lava le tamaitiiti sau lava alu i luma, a o la e faapena ai lava tatou tagata matutua. So e manaomia la e follow atu lava ia tamaiti laiti i le lelei lea o le a toe maua atu e tatou. E leai, e leai foi ma se isi e fasiokia pe a, pe a oo ina sau ma ala ma faamai ia e lepetia ai le ola faaleagaga. Ia na, ae tu pea ia tatou i le upu lea, lea, lea tatou te logologo atu ai i aso uma, aso uma. Ae o ke mai sau faamalosi mai sau tama o Kavika na lea na fetalai i le Atua, fai mai, o lo o silasila, le Salamo a Kavika na i le 24, fai mai, fuaiupu e 2, fai mai, o lo o silasila mai le Alii mai le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto, pe ua saili i le Atua. Mai, a ua latou aloalo ese uma lava, ma ua leaga faatasi i latou, e leai lava se tasi ua amio lelei, e leai lava se tasi. Ia e fai mai, ai se, ngā la tau e malulua kusi ngā ngā au mai ange nei le faafofoga mai le atunuu. Ia ngā la e i ai le, le, le fai mai, ina ua outou aiga le whanau a, a, fai mai, o outou ngā muamua mai, fai mai la e fai e outou le amio leaga, la e ko ke aiga lava le whanau a le Atua so, le la e sau ai loa le tagata matua e, e kaunga, e, o le tagata matua e faalogo ai, o tama e faalologo uma ai tagata uma o le lalolagi, e le mafai ona faalogo le kiga i, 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 I mean, tama i le kiga. So we have to listen to the dad, o nga ia leader, nga ia foi nga muamua fau e le Atua e fai i lona faakusa. Malo. Ai, ia, ai manuia le po, ia faafetai lava lua faafofoga mai nei po, ia, I love you my dad. Love you Ia, too. Ia, faasoifua. Alo. Ia, taumafai mai. Ia, foi lele, e pe afai o i ai se mea e te fia valaau mai ai. Ia, a lau sutu i lagi e fesili i le faatuatua. Ia, i le, i le, i le, a foi le taua o le ola faatuatua i le mea lea o le faatalitali o le tagata. Aua o le mataupu lua lea na ou faitauina, mataupu lua nei le fuaiupu e 5. A le fuaiupu e 4, nei le fuaiupu e 4. Faauta o le ua faafefeteina, ia po o le tagata foi ua faamaualuga. Fai mai e le tonu lona loto i totonu ia te ia. Mataulia o le fai tagata i le taimi e le faatalitali ai i folafolaga a le Atua. A o le ua amiotonu, e ola o ia i lona faatuatua. Ia, upu foi ia o le quote e le aposetolo a o Paulo i le Roma muamua fuaiupu e 17, le tautala ai Paulo ia Roma, e ola le tagata amiotonu i lona faatuatua. Na foi taua mataupu e 10 fuaiupu e 17, e tupu le faatuatua i le taulogologo o le upu a le Atua. E ese la le taua o le mea lenei o le faatuatua lau Susuga Tuilagi. Aua o le taimi lea e faatali ai, a leai le faatuatua, e le oo le faatali i le taimi o lana folafola mai e le Atua. E le oo i ai le faatali. Lea la e manao le Atua o le galuega a Sapakuka faamanino i tagata i le faaaliga lea na ou fai atu e kagakusi i lalo, tau i ai. E i ai le aso ua tuupoina e faataunuu ai le mea lea. O le mea e fai, o le a ave i latou e faatafea, ae ou te toe faasaoina lava ma faaolaina i latou pe a uma le taimi o le faasalaga. Le 70 tausaga lea na fai ai, le tafeaga, le umi o le tafeaga na i ai i Papelonia. Ae fai tagata, o taimi uma e faatali ai, ia iloa lelei, ou te alu atu lava e fai le faaolataga. Ae ia lava le faatuatua. E mataulia la tatou, e faalelava lava le mea o le onosai ma le faatuatua. Aua o le taua ia mea o le faatuatua foi lea a lau Susuga Tuilagi e faatuatua e ola ai. Malie. Aua e fa, e tasi le upu faatuatua, ae fa ituaiga faatuatua ou te iloa lea o aumai le Tusi Paia. O le faatuatua e faaolaina ai. O le faatuatua taua lena. O le faatuatua o le taimi e o le saving faith. O le taimi e faaolaina ai le tagata. Tupu le faatuatua i le faalogo pei o le mea le fuaiupu lea na ou faitauina, Roma 10 fuaiupu 17. O le taimi la lena e te faalogo i le upu, ma e faatuatua i le upu a le Atua. Talitonu, tusa la ua e talitonu ma e tu loa i luga ma fai le galuega e, a, e, ua e faatuatua, ua faatino. A, mea la na o le saving faith. Ae i ai la le faatuatua lona lua, e taua o le faatuatua e ola ai. Lea na ou faitauina foi ananei, i le mataupu muamua, fuaiupu e 17 o le Tusi a Roma. A, e ola. The just must live by faith. Fai mai e ola, o lona uiga o le ola a Iesu uma. E le o le ola foi lele i le taimi o lau faatoa ola mai faaleagaga ua fanau fouina. Ae le, o le ola a Iesu uma lava. Ah, it's a living faith. O le faatuatua e ola ai i taimi uma lava o le soifuaga, o le olaga o le tagata lea sa faatuatua i le taimi na faaolaina ai, po o le taimi, a, tali ai Iesu. A leai la le faatuatua e ola ai, e le mafai ona oo i le faamoemoe, i le faamoemoe o le ola e faavavau po o le taimi e afio mai ai Iesu. O i ina le faamoemoe. Le a se eseesega ma le faamoemoe lea na folafola e le Atua ia Sapakuka. E i ai le taimi e faataunuu ai mea, e le gata e faataunuu le faamasinoga ia Saeuta, ou te faia foi le faamasinoga o Kaliteia, ina ua uma lena ona ou toe laveaina. Ae faatali, have to wait. A o mea taua ia, faatali ma le faatuatua. Onosai, ia ma tumau le faatuatua. E mai foi ia le tusitala o le tusi a Eperu, e ono lona fuaiupu e 11. Fai mai, a le leai foi le faatuatua i le tagata, e le fiafia mai le Atua i le o lo o alu atu ia te ia. Manaia upu na, o le o lo o alu atu ia te ia. Tatou uma lea ua tatou o i le Atua. Tatou te ola e kigi i le ola e faavavau le tatou o lea tatou te o ai. A se poko o le taimi o le tatou o po o le tatou savaliga, tatou te o te o a magoto le faatuatua. Na, ia le isi faatuatua, ia te au magoto i ngā pei o Peteru. Ia te i au ua, a, ua ou faapeapea atu, te i au ua le oo. O le a la le mea, e oo mai le iuga po o le faaiuga o mea uma lava i le ola e faavavau ma le manuia, ua e le i ai, ae sa e amata. Sa e amata, ae leaga o lea na e faaletonu i le faatuatua e ola ai. Leaga o le faatuatua e ola ai, e apalai i aso uma, i taimi uma, ia, e manuia ai lau savaliga. Ah, e ese la le taua tele. So we need faith, we need patience, we need to, foi lele, to hold on to God. Manaomia lo tatou faatali, tatou taofi mau i le Atua ma lona aao, le malutia i tatou. E saogalemu ai lo tatou faatuatua. Ae vaavaai lau Susuga Tuilagi i le a foi, ia, ou te le taua isi faatuatua e lua aua e le a foi, e le faitauina i le tatou polokalame. Ae a e fia iloa, ia ona e valaau mai laia lea. Le uma foi tau atu ma numera, e manaia foi le toe faamanatu atu, e mafai ona e valaau mai ai, mafai ona e vili mai ai. Pe a e manaomia se, foi lele se recap, ia po o se toe faamanatu atu o se mea ua misi ia te oe o le tatou mataupu. Lau Susuga Tuilagi, o le manaia o lau faitau i le tusi lenei a Sapakuka, leaga a le faatauaina ma le mataupu 3, ia, o lona uiga o le a le aoga atoa. Faatalofa atu i le tatou valaau lea ua i ai i luga o le laina. Talofa. Faatalofa atu lua sa seelua. Talofa Loto. Talofa. Malagi manuia. Malo lava le soifua. Manuia foi le aso Sa Tinā. Ioe. Ia, faamanuia atu foi le Aso Sa Tinā i nei o lou falesua o lo o faafofoga mai maota i lenei taimi le afiafi. Le maua foi se avanoa i lena vaiaso ona o tuatuagia foi faaleaiga, viia le Alii. E tele foi mo faamanuiaga i lenei taimi o le po. E se fai muamua se au tamai fesili ma oulua, aua koe le se u tamai lagona. O lona uiga o Nepukanesa, a ua Nepukanesa le sau tonu i le nuu lea o Papelonia. Alaina le Atua na sala a Nepukanesa le toe foi ai le toe ni taimi na na tupu ai ona matiuu ai le matia le vao, maluluina i le po. Faamagaloina e le Atua. Ia, aisea, leaga na salamo, na foi lele na matua salamo lava ma fai le faatonuga i le upu a le Tupu e foi e tatau ona tapuai i le Atua. Mataulia foi oti ia Nepukanesa o la ua convince foi lele ua i ai le conviction i lona loto e tatau ona tapuai uma lava tagata o le lalolagi i le Atua. Ina ua salamo lea ma toe faafoi e le Atua ia lona malosi. Ae peitai ane, na Na e ui ina salamo, ae na oo toe oo lava foi i ai le faamaualuga iā, iā Nepukanesa ae le i uma lona ola. Mea foi la na na ola mai ai lava lona atalii o Belesasa. Ia, ia. Sa mulimuli ai lava i le faamaualuga lea o le, o le toeaina. Ia, ma ia fai ai mea na, na iloa e Nepukanesa muamua le toeaina, le tamā. O mea e le tatau ona faia e se tupu, po o se isi lava e tulai mai. O le nofo lea ma faaaoga mea paia o le malumalu, le mea lea na aumai i o i le fale o le Atua, e fai ai ni inugapia ma ni mea faapena. Aua o i tonu lava i le mea lena na ala ai ona pau Papelonia, ona ua, lea na iloa ai le alofilima foi lele lea na faamatala e, a. O le po lava lena na fai mai Tanielu, le a foi le igoa o le, a, Amarae, Amarae a le igoa o le Sapatini, ia, o fai mai, ia, o le po lava lenei e uma ai oe. Toe avatu ai e le Atua le Malo lenei po o le malosi i se isi tagata. Ia, ma uma ai lava, o i ina na osofai ai Metai ma Peresia, ia ma uma ai lava ma Papelonia. E ese le taua, a loto. Lava mo le tali a. Ua pei ua ala ona fai lau fesili, tulou. Ona o lea na ua, a foi lea mafaufau foi a ua ai faatina, tulou tou susuga faafetai o i le tala lea faapea na tuu i lalo pei o le faiga maiga muamua na tuu i lalo le laau fai fetalai mai le Atua e tipi i lalo le laau. E lona ponaki a e ponaki o le laau. O lona uiga ua ou masalosalo loa foi lou ua lagona faatina e faatagata lotu. Foi mai lava le tupu, a o lea ua te, lea na toe oo ai i mea leaga, tulou lava le upu ma le gagana. Lea toe faasalaina, lona uiga, sao lava la lua susuga. Faafetai lava le faamalamalama. Fai foi lou lagona vaivai faasina, ia viia le Atua i mea uma. Sao lava lua saunoaga. Afai ae te toe foi i le Atua, ae te toe lagona mea tuai, ia o feoloolo la le muamua i lona lua. Ia le. E foi ngā ua le te lua saunoa i le faatuatua a. La foi fai mai Iakopo ia. La e fai mai Iakopo, a ia ole atu ma le faatuatua. Aua ne i avea o le tatou ole i le Atua faapei o e maluelue, a. E pei tatou o peau o le sami. Feluea'i o tatou lagona, tatou te toe oo i luma i le Atua, toe foi, toe lagona tuai. E leai se tatou mea e maua ai. A, la e fai mai, amuia outou, ia faatofotofoina lo outou faatuatua, ia atili ai ona tupu lo outou onosai. Ngā mea manaia lua saunoaga, a le ia te oe le onosai, ma au tinā lotu, e leai se mea e maua. Fai mai loa, tele mai loa tala a le whanau i mea o manaomia, tatalo, tatalo ma anapogi, tulou a. Tuai mai, pe ua le lagona, pe ua lagona le, le upu lea, ua le lava onosai. Pe ana lua saunoa, koe tootuli atu le vae faaleagaga ma tu le vae o le tino nei, faamolemole i le Atua Soifua, faamagalo au tinā. Vaai e le umi a, vaai loa le mamalu o le Atua. Amen. Me e lelei ai, pe ana lua saunoa, faatuatua ia iai ma le onosai. Ma le pale le olaga nei, tatou te maua a mea ua uma ona saunia e le Atua, pei ona lua taulogologo mai ia i matou o whanau a le Atua. Ma la ka mai manatu, tele manatu ua avatu, e fia avatu, leaga la e toatele e fia omai i luga, ae le iloa latou e faatupu loa le omai o latou. Ia, ia nisi ga o oe a, ke lo ke lo ga o oe a mafunga lea la a koe kala umi e kako le ga o le kako fia vili mai. O la foi fai mai Ieremia, pei a upu ia na saunoa ai ia lua susuga i le upu na fai i ia Sapakuka. La foi fai mai ai Ieremia, Ieremia 16, fuaiupu 16, na e amata mai foi le fetalaiga a le Atua ia Ieremia, i le nuu lava lea o le Atua, i le tupu lea o Iuta. A, le, ese le faalogogata, latou te vaaia le mamalu o le Atua, latou te talitonu i vavega a le Atua, pei ona lua saunoa o le aumaiina o i latou, auina mai e latou i Aikupito. Ae tele vavega a le Atua, a lea e o, e o afe koaʻi, se tamaʻi mea e tupu mai, vaai e oo i le vai, a, o lea ua, ua afaina ai Mose ma si ona uso o Arona, ua le oo i le nuu na folafolaina, ona o le nuu o le Atua. O le nuu o le Atua, faafetai i le Atua, masalo o agaagi ai kākou i ia foi taimi, tailo o lua finagalo, ma soʻu loto. Faafetai pe a tatou vaavaai i ai ma le totoa pei o nei ona po, maua lea se mea aoga, leaga la ua maliu le alopele o le Atua Soifua ina ia tatou maua le mea lea e aimi uma ai tagata kerisiano a, tagata faaolaina le ola e faavavau. Pei o le mea na e aumai foi i tupu o Isaraelu, e matua le agavaa a tagata pe a aunoa ma le faatuatua ma le talitonu atoa ma le onosai, pei o le onosai a Iopu a. Mai le onosai a Iopu le alu atu lava lona toalua e le o tau maia le suafa o le fafine, alu atu lava fai ai ae a le tala a Iopu. A talia e na o mea lelei ae faapefea mea leaga. A la foi fai mai ia Iakopo, o le faatuatua o Noa na ia fau ai le vaa. O le faatuatua o Enoka na ave olaina ai o ia i le lagi, e le i oo i ai le oti. O le faatuatua pei ona lua saunoa ia Aperahama, o faatuatua. Ia le faatuatua gata ta te manaomia, manatua au le tatalo a lou susuga i lou foi tinā taumafai i le Alii ma lona finagalo. E galulue a, galulue a ma le faamaoni. Aua ne i na o lou gutu ma le upu tulou, faasino le alofa ma le galue, na vaaia lea o le mamalu o le Atua i totonu e amata atu i totonu o lou aiga, le fanau uma ma latou taitoalua, ma fanau e pei ona ulu atu foi i Ausetalia, o ou vaavaai i le fanau. Faafetai i le Atua, e le se viiga o le tagata. Faafetai lava ma le vivii i le Atua. Faafetai Tama o lo o tumau lou finagalo, o lo o i ai pea o latou loto, e le galo upu a matua, aemaise na le viiga o le Atua. Ia o lau lea faaopoopo, faamanuia le tatalo lava ma le faafofoga a le Atua, ia i ai le faauuga a le Agaga Paia i outou finagalo ma outou manatu, aua nei mataupu matagofie, lagolagoina o i matou tagata lotu ma lau faafofoga i luga o le leitio. ia matou maua le ola e faavavau. Faamanuia tatou leitio, aua na leai lenei leitio ma i latou galulue ai ma pulega uma, matou te le maua nei manatu matagofie. Viia le Atua, faafetai, faafetai tele lava. Faatofaina soifua i lou susuga i faafeagaiga, aemaise le Atua o lo o faafofoga mai. Ia, Faafetai lava mo soifua lou ia mo avanoa. lenei taimi a. Ia, alofa atu. Ia, faasoifua. Manaia. O le mea taua lea e ta te faaiu ai lau Susuga Tuilagi, o Iesu Keriso i totonu o le Tusi o Sapakuka. Ua alo i le mataupu 3, o le faaaliga lea na fai atu e tusi i lalo, fai atu e tusi i lalo i le mataupu 2. Lea la ua faailoa atu, manao le Atua e faailoa, ma aumai ai foi la le uiga ia Israelu o le faaolataga po o le afio mai o le Atua e laveai latou. Mataupu e 3. Na olo i ai ia le fuaiupu e 3. Na afio mai le Atua mai Timanu, na afio mai foi le paia mai le mauga o Parana. Sela, e ufitia le lagi i lona pupula. O lona viiga foi sa tumu ai le lalolagi, o lona pupula foi sa faapei o le la, sa oo mai ave ai ona aao, sa i ai foi le ufiufi o lona mana. Telo, se i oo agai i le faaogatotonu o le mataupu lea, o mea uma o lo o valoia ma e pei e tautala, o la e tautala agai i le faaolataga e oo ia Sauta. Ae te iloa o le tele ia o le ataata mai ai o Keriso Iesu i totonu o le mea atoa lea. Pei o la e fai mai ia upu o le perofeta. Ua o lana tatalo faafetai lea ma faaneenee i le Atua. Faaiu, faaiu, ua uma lona fesisoo ma lona faafiapoto laitiiti lea na i ai, ae pei o lo o fai lana tatalo e faaneenee ai ma faafetaia le Atua e ui e le i vaai ma le i tino mai, a ua ola atu, ua ia iloa ma talitonu e i ai le aso e vaai ai le pupula, e i ai le aso e sau ai le malamalama lea mai le mauga lea, e i ai le taimi e oo mai ai le faaolataga. Mea uma lava lea e pei ona valoia ai le afio mai o Iesu, a, e aumai le faaolataga i le lalolagi. A o le manaia ia o le faaiuga o le fuaiupu, o le mataupu lea fai mai, fuaiupu 13, sa e afio atu e faaola i lou nuu, a, faaolataga lea, a lau Susuga Tuilagi, fuaiupu 13. Sa e afio atu e faaola i lou nuu, e faaola i le na e faauuina. Sa e, sa e foa le ulu i le fale o le amioleaga. A. Fai mai laia lea, i lou faataatia fua le faavae ia oo i le, fai mai ia oo i le ua, ua lava, Selah. Sa e so, a, sosooa le alii sili o ona taitai i ona lava tao, sa latou feosofi mai e pei o se afā faataapeape. O le ala ua tautala le Atua. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau i lenei afiafi. Talofa. Malo le soifua manuia. Ia, o ai lea e saunoa faamolemole? O Tapu. Tapu. Ia. Ia, saunoa mai Tapu, talofa atu i le tama. Ua taliga i se logo le mauga i Salafai tulou pupu le atunuu i lau lua mataupu. E le tau selu atu. O pau lava le mea ua ou vili atu ai, o le agaga o le faafetai. Tai lava. E tatou malamalama lava i tulaga o le Tusi Paia, aemaise lava le tusi lea o le molimau Sapakuka. Ah, Sapakuka. Pe na molimauina e moni lava au. Ua a le loto feke le tagata. Ma le tonu lona loto ia te ia. Ia e tau lava ona ola fiafia. O lau faamalosi atu ia te oulua, o lou fiafia ia e faalogo atu. Tai. Tau le avatu sau fesili a o lea ou te makamaka i le Tusi Paia ma le lua mataupu. Faafetai, faafetai sauni mo le atunuu. O lau faamamafa atu lea ma lau aua Tai, te o le tama. Sa oulua, leaga le loto feke le tagata ua ma faamaualuluga, ia e mamitavita vale. Ia atonu e le o i ai nei fuafuaga pei o le molimau Sapakuka. Malie lava. Ae tumau lava le tagata i le amiotonu ma faatuatua e ola ai. Ia, e a ua uma ona saunia e lo tatou Atua le nofoaga matagofie mo le tagata ola faatuatua ma faamoemoe lona finagalo o le ola e faavavau. Ia e le umi sau faasoa, pau lava le mea ou te Tai. ke nouvili atu ai, o momoli atu le agaga Tai, ke oi ka mama. Kae le lou loto faafetai i nei mataupu i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ou te le sa sa ou vili atu, ma lou faalogologo lava. Ia. Ia, o le ala ua ua Toaga e vili mai, tama? Faagaeetia au i le lua mataupu. Ia i ai le Atua Faafetai. i le ate oulua i lenei po, le a le taimi foi e koe i aiga, ia leoleo na alofa. Ia, o tapu vaifale le telefoni e mau ia le po. Lelei. Ia tapu. Faamanuia le Atua ia te oe le tama, ae alofa atu ia te oe. Ia, ma le mataupu, Ia, faafetai. alofa atu ia te oe, faasoifua. Faafetai lava, tofa soifua. Oi, e se le faamalosiau o faamalosi a toeaiina a lau Susuga Tuilagi, ia ae viia le Atua. O le faaiuga lava o le mataupu i nai minute ia totoe, o lo o i ai upu o lo o faatatau i le mea o le a faia e le Atua i malo uma, ia ae sau loa ma le isi valaau. Ia. Faatalofa atu i le tatou valaau, tatou valaau mulimuli lenei. Ia, faatalofa foi ma le faaaloalo tele i lua susuga ia Faalupega. Ia, soifua manuia. Oi te suafa? O Sale. Malo soifua Malo Sale. Alofa. Malo lava le soifua manuia ma le lagi mama. Ia oe lau taualugaina. Ia ua le o toe tele foi ni minute Sale. O, faafetai tele lava mo le avanoa. Ioe, e moi lelei a. O le o le vaitaimi na foi lea ua faaiuiu le tafeaga lea na alu a Isaraelu ua. Taimi na o Sapakuka faasolosolo atu i Leai, o le taimi e le i alu, o le taimi e le i alu lea e perofeta ai Sapakuka. O le lapataiga i le taimi e le i alu. A, o lea na aumai ai le lapataiga iā Iuta e, o le a omai Papelonia e ave i se taimi i luma. A. A foi tusa o le taimi na la ua ave le isi vaega lea na la ua i ai Tanielu ma ma le au vaega uma na i o le taimi muamua na. Ia, ne, te, ia, saunoa mai pea, a ou te iloa o le taimi na e le i avea le tafeaga leaga o lea e tuu agai, ta, po foi lele perofeta agai i luma le mea o le a tupu. A, i le tausaga e 605 na faatoa ave ai le vaega muamua. Ia, a o le 640 lea e amata ai le ministry a. Ia, saunoa mai, saunoa mai pea. O ia, ia malo lava faafetai. Ae o laka fesili lava faamolemole po o ni lau susuga pe mafai ona e fesoasoani mai mo taita. Faamolemole, o le Mataio na e 18 fuaiupu 10. A o lo o faapea le faitau na i ai, ia outou ne i outou faaleaogaina se tasi o i latou nei e faatauvaa, auā ou te fai atu i ia te outou, e o a latou agelu i le lagi e le aunoa ona latou vaavaai i fofoga o lou Tama o i le lagi. Ia. O laka fesili la faamolemole le tatou polokalame. O le ala le. O le a le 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 uiga o lea fetalaiga a Iesu Keriso faamolemole. A, Sale. Ia. E manaomia se taimi e tali ai le, le ta fesili. E mafai ona e valaau mai le ta numera, leaga lea ua tea le tatou taimi. A o lea foi e tau faauma atu le manaia ia o lau fesili. Ae manaia le ta talanoa ai, o le 021, tusi ae, 021, 025, 58145. Leaga o le fesili e tali agai i isi fuaiupu na i autafa, e malamalama ai lea o le context po o le autu, ia e le lava se minute se tasi e faamatala ai e nunumi ai lou mafaufau. Ae manaia lou, a, lou valaau atu, ia na, na faamatala atu ai lea o se tali, faamolemole lava. Ae faafetai mo lou valaau mai i lenei afiafi, leaga o lea o le a faauma le tatou polokalame. Sale. Ia ua lelei, faafetai tele lava i lau susuga Tony. Ia, ua lelei. Ia, ae manuia foi le polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai. Ia, soifua ia, faafetai. Ia, ou te iloa lau susuga Tuilagi, leaga o lea ua tea le ta taimi, ae le manaia ia o faitau atu lava o nai upu ia. Ma lau faalogo ai, o saputuputu vale lou manava, ua tele ulaugutu i le leo, na oo mai ai le pala i ou ivi, ua tetemu ai lava, ae filemu au i le aso o puapuaga pe a alu ae ia i le nuu e sii ma le taua ia te i latou. Fai mai lea, e ui lava ina fuga mai le mati, e leai foi ni fua o le vine. E iu lava le fua o le vine o le olive, e le tupu mai foi mea e ai i le fanua. E faaumatia le lafu mamoe i le lotoa lea, leai foi ni povi i le fale povi. Ae peitai au, ou te olioli lava iā Ieova, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. Faatau iā Iesu. O Ieova o le Alii, o loʻu malosi ia, na te faia ou vae e pei o vae o ʻaila, o ia foi ou te savali ai i aʻu mea maualuluga. Mm. Uiga o ngā faamatalaga, e ui la, la le toe i ai se harvest, e le toe i ai se, se malo e toe i ai se malosi po o se fua po o se mea e toe tupu mai i totonu o se malo matautia e pei o Papelonia. Ae fai mai ia, a o lo o i ai pea le faaolataga a le Atua iā Isaraelu, a, iā Saiuta, fai mai na te faamalosi mai ia te ia e fai, fai ou vae, fai mai e pei o vae o le, o le ʻaila, lona uiga, o le a toe oo le manuia ia i tagata o sa Iuta, tagata o le Atua. A ua pepē ia, ia totogo mai o isi Malo o le lalolagi, aemaise lava Papelonia, ua le toe fuga le mati, ua le toe faatatau i mea faapena. E ui la i le leaga ma le matautia o le mea o le a oo i ai faigamalo o le lalolagi i le lumanai, o le a faaumatia e le Atua, ae o le a faaeaina lava e le Atua lona Alo Iesu Keriso, e mau faatasi ma lona nuu i le Malo o le Mileniuma i le 1000 tausaga. Ia, ou te iloa o le a ou faauma atu ia le ta polokalame i lenei afiafi, se tatalo viia oe Tama. Thank you, Lord. Faafetai ua faaiuina le polokalame i lenei po i le manuia. A o lea lava ua folafola lau upu ma avatu lou finagalo e alofa ma fai faamanuiaga mo ou tagata, maua foi se faiga malolo manuia i lenei po. Ia, tumau pea le viiga ia te oe, ia viia oe faavavau ona o Iesu, tatalo atu ai. Amene. Amene. Ma amene. Ia, momoli atu le agaga faamalo ia alii o aiga Aperamo Leo Fale Tagoai, mamao le mea o lo o mafuta mai ai. Faafetai mo comment ma faamalosi ma matagofie. Lola Samuel, malo lava ia mo le tele. Joanna Niulevaea, ma le toatele o i latou o ea ua alu atu i luga o outou suafa, ia faamanuia atu, faafetai, ia viia le Atua. Ia tatou toe feiloai foi i lea vaiaso fou. Aua ne i galo le i ai le faamoemoe o le vaiaso lona lua o Iuni, ia o le a fai ai le tatou suega. Aua ne i galo e i ai lava le tatou suega. A, toa-12 i latou na taumafai mai le suega muamua, ia ae o le lelei o lau faalogologo, tusitusi i lalo au note, ia o tatou polokalame uma lava e alu atu ai tatou fesili foi e 10 o le tatou mataupu, ia po o le suega a tatou. Numera maua, Susuga ia Tuilagi. 27 44 022 61, 027 44 022 61. Ia, o lau numera o le 021 025 58 145. Tatou toe feiloai i lea vaiaso fou pe aulia atu ma le manuia i le alofa o le Atua. Ae mo lenei taimi, la outou auauna le Susuga i le Faafeagaiga ia Tuilagi Leilua ma la outou auauna lenei o Poni Fonoti, faasoifua ia mo lenei taimi. God bless. Bye.